baphulaphuli be-esethu isiXhosa Publishers. Namhlanje isihloko sethu singokunongwa kolwimi. Lo uthethayo nguNoma. Ulwimi naluphi na luthi luvakale kamnandi xa luthe lwanongwa, lwafakelwa izagwelo. Ukunongwa kolwimi lwenza luvakale kamnandi kumntu olufundayo okanye olumameleyo. Lunongwa njani ulwimi? Nazi ke izinongisi zolwimi. Ngokuthi usebenzise izafobe, amaqhalo, izaci nezinye nje izagwelo. Namhlanje ke siza kuthetha ngezafobe. Olu uhlobo lwesinongisi lwimi lufumaneka kumabali ukanti ikakhulu embongweni. Zeziphi ke indidi zezafobe esizifumanayo? Siyasifumana isifaniso. Yintoni isifaniso? Isifaniso kukufaniswa kwezinto ezimbini nangaphezulu ezahlukeneyo, kodwa zineempawu ezifanayo. Masijonge lo mzekelo. uLinda unesiphongo ngathi yimfene. Masiphinde khe siqwalasele lo. Nqa nonina ukuthanda ukuhleka uvusi. Qaphela oku. Ukuba uyaqwalasela kukho namagama athile aphambi kokuba kufaniswe izinto ezahlukeneyo. Sinongathi, sibe nonqwa. Ezo zizikhokhelo ezibonisa ukuba kufaniswa izinto ezimbini. Isafobe sesibini siya kwisikweko. Yintoni isikweko? Kuxa into ekwekwayo ibizwa ngqo ngale nto ikwekwa ngayo. Umzekelo wethu nanku. Amakhwenkwe zizinja amadoda makancanywe. Lilitye lenyengane ubongiwe, uyawuthi umxelela le abe esenza le. Qaphela, zizinja azizo, lilitye, ulilo. Into ethetha into yoba le nto uyikwekwayo uyibiza ngale nto uyikwekwa ngayo. Okwesithathu, sinesimntwiso. Yintoni isimntwiso? Isimntwiso kuxa into engengomntu uyenza yenze izinto ezinokwenziwa ngumntu. Qaphela, isikolo saseLavela sime endulini sikhweba wonke nje umntu onxanelwe imfundo. Umzekelo, amasimi atshazile kobu busika. Amasimi atshazile siyayazi ukuthi umntu utshaza xa engathambisanga. Ngoko ke amasimi akakwazi ukutshaza. Okwesine, siba nochasaniso. Yintoni uchasaniso? Uchasaniso kukusetyenziswa kwamagama amabini achaseneyo. Umzekelo, amahla ndenyuke kaDliphi noMosquito. La magama amabini ukwehla nokwenyuka ngamagama achaseneyo. Okokugqibela, namhlanje siza kuthetha ngemfanozandi. Yintoni imfanozandi? Imfanozandi kukusetyenziswa kwezandi ezifanayo kumagama alandelelanayo. Umzekelo, iqaqa liziqika-qika, kuqaqaqa, laqhawuka, uqhoqhoqo. Ukusetyenziswa kwabaqa kula magama alandelelanayo, loo nto siyibiza ngokuba
Imfano Zandi. Masiphele apho ke sanamhlanje isifundo. Silindele esilandelayo kwilixa elizayo. Asiphelanga bethunana izafobe, sizawumane sisithi ingcembe siqhawula apha naphaya. Kamnandi. Ungalibali ukuviewa, ukushare kunye nokusubscribe ukuze ezinye izifundo zethu zizingenele efowunini yakho. Bye bye.